Malawi Today. Kuchokera kwa ife tonse kuno ku Times Headquarters ku Blantyre, madzulo ano ndine Brian Banda, mukoza kuticholanso kuti Njaiko ngati limene lingavute okungoti mdzukulu wana Njaiko. Kulikonse kumene muli tikulandireni. Iyi ndi program ya The Hot Current pano pakanema wa Times. Ndi andevu zamwayi tikulandireni andevu zamwayi and Merry Christmas. Merry Christmas. Maso tindi Ambuye Bishop atulukiraso. Mabishop amatulukira kumapito kwa chaka. Kutatseka zose benediction. What was a benediction? Benediction. What benediction? Tikulandireni ilo Ambuye Bishop. Tatokoza bana. Njaiko. Papa tsobo ndi hapo. Njaiko. Ndeza mbili zachitika tiyambire tu kabene tifikeka ku Serious Enterprise sebilo sele. Ipatika ya basi matawiwala. Awuli basira program moyo madzulo ano da Serious Enterprise. Ndiye timatero kuti tukuma after Christmas. Yes. Unajela mombo no? Yes. Okay. Unachoka? Ya ndivyo kusina kwa Christmas ndio mpala machana makula nje makula chito ino mukula Christmas. Ile ndukula Christmas ndivyo wanywele. Ndivyo wanywele. Ndivyo wanywele. Ndio Christmas sindana. Yeah. Ambuye Bishop. Yes. Mutakuja bwino tu. Yeah. Ndivyo kali mama. Kuti tanzo tumekuja kuja bwino. Kama mutakuja bwino. Kukula kwa kwenda. Zikoni zabwino ndi zabuyanja. Nuko bomera kuti. Kutari kuti mati zabwino ndi zabuyanja. Yes. Kuna kubwe Christmas machabanje. Yeah, na ndikubwera kubwera. Kuli zabiri zotikambe. Insisting on fat things. Simuwizo abese bese. Kama zabwino kuchari kuti mati zabwino ndi zabuyanja. Nampalikiza munthu uyu. Ndipo nayo chara kuti mwezi wa mawa chaka cha mawa achite mpando wokulu. Hayi zabwino timanena kuti akadalitsa mmodzi wa ife ndikuti ali mukommunity momwepo akhoza kugogoda kwa inu akhoza kugogoda soka ali muhoti kalendini mulungu ali muhoti kalendini ezona kuti bwera ezona amanungadira ngaendelea dika ngaendelea wena chikika ya okay kina kabela kuliko zoenda soko mulungu ali muhoti kalendini mulungu ali muhoti kalendini waba sa obodi no congratulations tatokoza achea abonnement abonnement na member okay member jambe acha mwini kadimi lizedi kumeneki tikawinira ya ilosa mubwera mbolomo kuza kubodiko zabiri zochitika malono panopa pabwino ya ilosa panopa bwino bakitana cho zimakhala bwino tifana ubabye nake kumulacha ndimatira mafuta ndi anantabakira ndiyakuti mulibanje bishop ndiyakuzibulokana kuti tatokoza kwambiri congratulations koma ndanaika kongo ndekoma ndamene anandimasa katuma zimene kuteka ndakangofika kwauza mama bishop kunyumba kuti naima pacific station matira mafuta ndi anandimanga koma ndi amatia koma mukapitatu ife timakudalirani ifeyo tinasanga kwambiri kuti munayankhula ku dziko la Malawi ya Banda amakutokozani ndi amati komazani lero sinde kuti tanthauza kuti masi kuyankhula mwasiya kuyankhula ndenda ndi yayi zomwe tanthauzazo ndizosiyana kwambiri ndikutali kwambiri kumene kokobanda kuti pala anthu ena ndapenda madula inewe ngati chilungamo singafunika chilenge kuli kuno ndiluze chilichonse very powerful thought. You can say it again. Ngati sipayankhulira chilungamo I've given an opportunity kuti ababa tatenga nichi koma chimene choncho chikundilesa kuyankhula chilungamo chimene andi masatu ndikisiya koma chilungamo chikhalepo basi chifukwa ife taona anthu akupatsidwa mwayi mwayi wakulu kwambiri woti akhoza kugwira ntchito iliyonse koma zaka 4 zitatha mwayi kuja unatha mchinthu basi panopa akulira opportunity imene adakakhala nayo ndi anthu kumudzi kuja ina mamembala of parliament anapatsidwa MP amanongati mabwana ananyoza anthu anasankhaja panopa kusokoloera so the same with us osamirindeka alipo anthu ena amene munapatsidwa mwayi akapatsidwa mwayi amaona ngati kuti ndikutahauza kuti musayankhule chilichonse ine ndikufuna ndikuchallenjeni panopa kuti ngati ndingaone china chake chofuna tsoko amupita neneyo ine musayankhule ndiziyankhulani kwambiri
ngati pali chinthu chofuna kukonzedwa pali zabwino sitinganene tuzoyekwi ino tikumanena kuti hotikaleti inalipo kwambira katikati anthu ambiri anakupasani mayina posachedwapo munambala jasi ya TVP posachedwapo amene awa anapasa chipani chawo ina anapasa chipani chawo mpaka nasaleba anapasa chipani mazaboza zokero timachesa ndimene sikunamuzewe chipani SPC timachesa alime chipani chili chosomanda nyama zaolipa mtima amene mmangu achilunga amene ndikozo kala mboni ya inuyo simunanduze chipani chano timatha kucheza bwinobwino aisana nduzepo koma mukakhala kuti tikuyankhula kuti tatudzulako ayina mazukuti abaona anthu aja apatsandrama moti kuti tudzule kuba kuti walandira za chakuti ndere manena kuti ndibwino kukhala chilungamo chifukwa khala chilungamo anthu aja atamaliza kunena zonse you be vindicated like panopa station vindicated you anthu anakuyankhulani koma panopa ukanthu amono ako awadimizwa nyato koma leo ndipase fundo ndiyankhule hayi kungoti zinthu zake zomwe na bishop ndemabwera chikuwa ni komodiro sinanga chimuna ndidane kutsapanga president worship koma ndibwera kuti anthu ena pala anthu ena ata amene sangathe kuyankhula ifeti kama yankhula akuti yankhulira amenewo singapite tonse kudzadza times kukayankhula pali china chake chabwino chachitika tiyamika kuti zinthu zikuenda bwino chalabwika ndikunena kuti itanani ineyo kandi usiku kuna bishop palipena pofuna tiyankhule chikonzo zinthu amalawi kapena dziko lisaonongeke ife yankhula ndayamba mote nopoti mwana kapoti kapena mmene apita kupodi mwina kapena moto uchepa ndakuda kukolezera moto ine mmene ndikwatireyo moto sunga chepa chifukwa dziko lino likufunika anthu amene chikakhala chofira chicho chofira osati chifukwa chetu chikakhala chofira kuti mbali ndiye chikhala cha bulu mwambezese ije ndimakamba sabata yatha koma kuti palifunga lino amene mafanike chabwino kunena kuti mulita ulendo wako ndi wa ajaiko ndi aspi akwenda vile ndakonyamuka senior practitioner ndiyeso pano basi kunyamuka ikupita kumene ndimwandiuza kuti ndikuperekeseni mbasi mutandangokwera ine ndekha ine muli panja koma driver yake zipita aine sindifika mpaka mezaditsika ndiyauza kuti ulendo umene uweni yake ndameditenga pa ulendo uzawo oitanira tibwere basi anditenga ndiyoesa tabwera atsogolera ndabwera ndataba mpato inuyo basi zoti kunyamuka simuziwa mukucheza ndiye ndikudabo ndimvesesai pasita ndikudabo ndikwenda pauti ino simukwera ine mpaka mezaditsika ndinena kuti chimene chakutangisa kwera mpasi munomo ndajamba nawawo ndienda ndikundipita kukundeka hayi kuti binosapitepo ndamaliza kuyakhulu apoyo inisema hivi zamphamvu kwambiri ulendo ulosoma khandeni ache ndenyaka ulendo ngasana kwiri driver mulibe alimo kutanda wako walisikuwa driver yayi tabwere kaniso ine ni mambanga kuti driver mulibe tabwere kaniso kunena kuti ineyo kuti ndisike kona ndandidziwa kutuloka kuna anthu amene amenya nkhondo ndizwike ndenda ndofuna sokuti akhaliba bwino ayambeso anthu amene ndithandiza kuti azazili mulipa ndakuya bisho ndikuona ngati chisomo chimene chingatigwere awaso chambere chisomo chimene chingabwere pai chisakhale pai ndengeka nkukwasangalala I cannot dance no that's what me ndiyakuthandiza ninda ndiye kuti ndithandiza ikuone pafunika awawa amene anayambisa kuti abuye bishop nda Abraham Banda ndi asita ndamene anandilanga pamagati bini 2022 ndamana ndizana kuti tafuka tabara kuno kuliko kwanti kuno ndene ndachapa achafumuka ineyo ndiye pasi imene ndingakwena ngati simubweramo yenditsi apa ndenda kumvanilo kumemzona muntu wayaya ufuna ndikuyangisa kwake ngati ine ndiyofuna kuyangisa ngati isike mpaka mesi SP asana kwena Banda asana kwena ine majaba driver mulibe ulendo ulosoma khandeni ache ulendo ngatisana kwena iwe sungapambizize kupita kuti kutala anthu aja kuti mapita kuti aja
napata pasi na nyamuka ndia magawa mabiscuit ndio na tama ndio mabiscuit muzafani baka amachafu ya so ngamsina inatupa nena kuti umuntu kutofa sima ya ndilo nani ndia zatwena ulimba ana ndipeza udia tukisa bila mutanja bishop ndio ndalatandisa madipiti ana bishop ndiye abwera letulo siku ndana bwe chechi kuzaimba ule ndana kwira microphone kimene kutayingiresa kunogo kuti tufana tokoza bishop kuti abwera chiro yabu ino sirinanga kuno wani kwataya chungu watokoza kuopesa zijana chirano akajawa ana masuda kada atatene amana bwera timoti ndene sini kulando bwera yadile moto amana ndima bwera kukatokoza ile ndamaliza sindu kutasoka kwenye bombo ya I think imelekisa yankile ndi utenga wa bishop ndutenga wa bishop kula zamzeka esa bwino nditu muntu usakanga sisi na ukomele ndamlazo babanda zungamba bwino ine ndaimva kanisa ndaimva ndipo ikugenda zimene koma sindi yakila ya yovuta ngati nakasikali yakafika paka kumagambini 2022 ndikale nkudali nkudali tarasi udali nkhani zathu za lero tikuunika mmene tayendera mchaka chimenechi apa kufunsani munthu kuti kodi 2025 mwakhala bwanji kumalaliko 2025 January to December muyankha bwanji ankhwenda vipi ayi chinali chaga chopasa chidwi ndikusaunena kuti chinali chaga chopasa chidwi chifukwa mmene chimayambira kuzafika pakatikati ndi mmene tilili kumapeto chinali chokuti ena samayembekezera kuti chiyenda mmene chayenderamo ena nali ndi chiyembekezo ena komano kungogwira mawu amene mmakonda kunena inuyo I think kumakhala bwino ndi anthu ukakhala bwino ndi anthu olo zinthu zikamasintha iweyo umakhalabe kumbali yabwino chifukwa chokuti anthu ndakamakulankhulira bwino wako ine ndichiyang'ana chaka chimenechi kwambiri ndi chisankho chimene chinali mu chaka chimenechi momwe tinkagamba andimviri pano pati kuziwa so chisankho china chizachitika September 27 zimakhala ngati kuti lero silizafika koma ayi ndithu timagona siku kutha tamazuka kumakhala kwacha so kuona mmene tinayendera kuchoka 2020 ndikuzafika 2025 pa September ndikuzafika December lero 28 right ndikuzasani masiku atatu kuti malize chakachi ine ndikuuzani manda kunena mopa mulungu pala anthu ena amene chaka ichi chakuchimaliza kusangalala amene pala anthu ena aka kuchimaliza chaka chimene chichi akumaganiza kuti koma ambuye mwezi 4 yapitayi sanakanditero anthuwa pamenepo pamene ndakugwirapo pamene pamanga mthenje kwa inendi pamene popo kuti zimene zinachitika mu September ndikuganiza kuti ukabwerera miyezi iwiri anthu ena amene anali mbali yawo amene apezeka ali mbali yawo amene anali mbali yawo apezeka ali mbali yawo nkuona zimene zachitika apapasi phunziro lalikulu ndilokuti kumakhala bwino ndi anthu chifukwa anthu amazalankhula ndipo akalankhula okakhala ni makani cha mtundu wanje otakhala kuti kumula wa mtundu wanje koma ndithu anthu ali ndi mphamvu yolamula zimene akufuna zimenezo tinaziona pa September 16 2025 pamene tidaponya voti imene idasintha boma limene linalipo mzaka 5 limeneli kubwerapo limene lilipo apasi so mukayang'ana mbali zonse banda muona kuti amene anthukawo ena ndokuti timadabwa nawo kuti kodi iwo amaganiza kuti zotsatira zake zikhala zosiyana bwanji potengera amene timayendera ndi amene anali kunja akamana kuti abwerapo ena amakana kuti sangabwere umaganiza kuti chitalephese ndi chani because tikayankhula zonsezo chimene chimazayiwalapo ndokuti kodi amalawi akuti chani amenepo padabwera mafoni anthu amayankhula mwathamwa sitingachoke mboma izi mumatidziwa izi boma ndilomweli inu ndine tinakhatulanga mafoni amene pamberi sitikufuna mtundu pano koma sitingachoke mboma ife mumatidziwa ife sizingathekeze muuzane zimene mupanga kumeneko
kunalikuwa kutabanje kulakula kuti kopsa kwake ndikuti lero litifuse kuti zitaseka banje mwapezeka banje muli kunji chifukwa choti ngati ukutama chinthu chokuti adachita kupasa anthu ena kuti amalawi adagwirizana mu 2020 kuti sopano akhalepo ndi awa amalawi amene ajawo adapanga chisankho meja timaina tizawo pama amene aja chifani mgwirizano umene makhalapo kuti takukhazikani apo tikuyembekezera kuti mutipangire izi omutanamizana cha mtundu wanji kumene makhala mukudya mapwepupepu amaja zinthu apata kuli maina amene akudya zinapompa tinapompa kuli maina zakudya bwana kutchula zina kuti mati chimene chinthu chani chimechi amene akudya mapwepupepu alipompa aliokhala munthu pampando mapwepupepu apulika anthu ambiri akamadya mpamene umaona kuti umuziwe nzeru ya munthu pamene akudya kuti umuziwe kukhulupirika kwa munthu ndi amene akudya chifukwa bwana pamene munthu ali ndi njala bwana amalonjeza munthu amene ali ndi umphawi bwana amalonjeza ine ambuye mulungu atangondipasa galimoto ine mulungu amene iyi ndizamukhala ndi kumutamanda bwana kungokupasa ka Suzuki auto akazi onse vyako kuti uyu mafuna kuti ukhale ndi galimoto kuzipanga so chimene tikufuna kunena ndichokuti tikamakhala kuti tikufuna maudindo osiyana-siyana amene ali mdziko kudzera mavoti amalawi amene wawa amatha kukhala opanda nzeru otani nthawi imene mwakhala mbakulo amayankhulidwa chipongota malawi ino amene osamaziwa kanthu chanchani iwo aja chief amakhala ndi voti manja ndipo voti imene jaye chief ngati simunachite mgwirizano umene munapangana nawo polowa abana voti imene jaye sumakhaliratu mphamvu ujeniti kunyumba zachifumu kunyumba zachifumu abana sizo kuti mutanyoza mtundu wanji ife sitingatuluke kuti munazilowesa nokha ngati yankho ili kuti adachita kuzilowesa anthu ena ndiye mungamakane bwanji kuti simungatuluke pamene anthu amene amalowesa anthu awudikira kunja kuno kuti asinthe kuti alowe menemo masewera ampira chifu olodakhala kuti iwe ndiwe player woziwa kumenya mtundu wanji lifali akana kuti iweyo utuluke utulukazo sungamalirire ndiye kuti mpira ulimakayi mpira supitirira apo alemba namba yanu basi apo alemba namba yanu ampinda vili apo alemba namba yanu ambule bishop utulukana lowe wina ineyo simunganditero ine ndimaziwa kumwetsa kumasuku kumwetsa ndetuluka alowe wina amwetse ndezimene zinaziona kuchitika papa mukuti panopa ukamawerenga zimene zikuchitika ukamamva zimene kuchitika nkumana kuti nangati munthu sungaphunzire ndi zitsanzo izi ndikuzaphunzira asoyi chifukwa anthu amene 4 months ago this is December basi tikabwezera November tikazabwezera October September ndio kufika mujani August anthu amachita kununkhira anyezi August yemwe amachita kununkhira anyezi ntiko munthu kuyenda kununkhira anyezi August yemwe lero ipanopa anthu ena bwana amati daily akamazuka kunyumba kwawo amasuzumira kai pa window pasa gogode munthu koko kapena kwelaza kiti so chimenecho chimene chizikututubirisani kuti zimene timapanga ngati dziko pamene tinasankha kuti tizisankha anthu amene aziwa tezi zikhala nawo bwino anthuwa chifukwa chokuti oyo mutanyoza atakhala kupanda nzeru osazindikira midzi achanchani after 5 years amapanga chiganizo and zimene zinaoneka pa 16 ene manena nthawi zonse kuti mafika nthawi ina umapezeka kuti mukuwerengera zinthu umaoneka ngati kuti kapena tikuwerengera boma lolapika zona chifukwa chokuti atanayamvena kama zitama kuti na maboma awawa amayima pansonkhano yes maboma awa bwana ndi amaphatikiza masamu awo ndikachulete zona so amalawi sungaphatikizire ndikachulete singateka abwana andachita chimvano madaba kuti adalumana kuti kumene ankagwirizana kuti na apa zona apa pasita ndipo abwana anasintha bwana mokuti even mpaka na pano anthu amanena sikuzochitika ndi chansi amalawi akuchosani zimene zachitika so chaka cha 2025 chinali chaka chokuti kwa ine chandiphunzitsa maphunziro phunziro lalikulu sendizikhabulira ambuye bishop funso lomwelo atakufunsani kuti chaka cha 2025 chaenda bwanji maphunziro chani muyankha bwanji nkhani kutakhala kutsia because of the god of second chance kuti pazapita anapita ndithu anapita god of second chance panakutira mulina osamatha mawu yayi osamatha mawu anthu anayankhula kwambiri sizingatheke amene aja sizingatheke
palanzwenda mulungu adadalitsa zokucheta mtima zimene ngakhale inu takufuna nizoyipa koma madalitso amakhala they overpower zinthu zimene ife timaganiza pa munthu kuli madalitso amene anthu amapsinda amene kuti mukaulitsa mweza mutere koma adzana pa wadutsaza mwamba sonaphulizapa kunena kuti si mphamvu za munthu si nzeru za munthu kulanzuwa kuna mula anthu okondweredwa ena ndapita aja amene ajawo okondweredwa taphunzira kuti mulungu amakonda anthu chifukwa kuti ndimuonetsetse pachepe mundikhulukira koma ndiyankhulana munandimuonetsetse anthu aja anthu amene avota ine ndimayenda kwambiri kumasika anthu amakonda atati kwambiri ndipo chipande chinakukhalapo nkuti mdzina lapafu la chipande chimene atati alipo koma atati akafika pamalo alesa pamagwedezeka zokuti atati chifukwa chakuti munthu ndamichisomo namba 2 ukaona atati atamabereka chiyembekezo china akhoza kupanga bwinobwino amabereka chiyembekezo ndipo chiyembekezo chinakatipasa ifeyo chimene kuchiona ndi panopa kuti jetikaona tijasike tikuona bwino kuti kuli watu akhoza kukwanitsani kutere so taona kuti ukamaseweretsa zinthu ine ndimanena pano kunena kuti ajakwera sankakhala chino khala uipiratu ndipo ine ndimanena pakana kuti ajakwera soipa tinakumana nawo apapa kuangwa na akhoza kuti muna kutsemisozi kuti umanyamana simukuziwa how I tried kuti zinthu zikhale bwino koma vuto ndikane ukazungulira ndi anthu amene ndachibwana anthu ongofuna kuti ndikane napangati mwano kuti popa munthu unalibe shati yabwino lero munthu basi kumande kuti muzima kama mwe kuyankhula tumene kuja kuti munthu ali ndalama macha munthu andalama amayankhula zinthu ziti ayo mutakadi mukunama mukapanga mpaka na kuchula chiwa cha kwama yani kuti kwa amanzi that's very dangerous mukawinira kwa amanzi that's very dangerous ende anthu amene aja mukaona kuyambiraku chama chakau maabali anu chimacheza nawo anali anthu abwino bwino you call them the answer you koma anafika paja kuti olofoni yako kumaione amangoona ngati kuti chiwanda chikuyimba ine ndikhoza kuza anthu amene aja mana kutifuna sakufuna tantanzendale kumafuna anthu ngati ife amene timanzwa chilungapo Nina just to tell them, don't worry, it is well. Because the minute I ona, kuma nusu yankula koda nthazi yankula bali. Amba bishop pano bayambapo. Ndikuzozi ngatiwamene kuti bweraso kwamene ali mbwalo. Chifukwa ife timansanda amene ali mbwalo. Pana ali mbwalo nda DDP ndikula ndati. Tiya yankulaso. Kodi olokulankhula Malawi. Azilankhula mondani kuti zimveke. Is it the fact kuti 5 years jatimaona ngati kuti ndiyaitali kwambiri na as long as 5 years sinati balibe chimwe ngachite because sometimes ndikamene muona ngati pamene pali chiopsezo mumazafika nomuona kuti ndiye mungadani kuphatikiza pomwepo chimene chimavuta nchiyani kuti before asadalowe anthu muboma amakhala mitu yawo yoganiza bwino kuphatikiza pazipenanena ewoneka kuti akulafa zomveka auziwa chimene auchita yes kumukungolowa basi nitu kubaizika anthu ena ababa tukemwe mweyi yamaniwi yamasite anayi anthu achoto kwaimbira foni usanamaliza yanga kale yes abisho mungu wakulitani chimene chimachikatena anthu achakalwa mboma ndikulemba buku imene ndikunira kwambiri za anthu amene wawa chifukwa kufunga pakhale kuona azaziwereka lanthu andale anthu amene wawa ndiyodabwitsa kwambiri posewa ndamodzi angosiyana zipani ndamodzi timangosiyanitsa president koma anthu andale amafanana zama konseku ati kufusani magazeti tani usiku ndi usiku banda magazeti tani chifukwa ali kunja ende akalowa mboma chipenda pakati fikapra choti amazinda abwezi amakandi abwezi ena fati ifeyo atipasa bullet ndi amapesa anthu ena amene amangwayamikira nawo ali kudzamonera kuti oloka glasi kawaini ndika 200,000 ndakationa ifeyo zimamba kuoneka kuti awafuna awangatuza kuchani koma ndakapaka maintain mafumu anthu osauka azibusa ndi anthu amene amalangiza kuwapaka maintain azimwe zato kamboma koma munthu akalowa mboma amakubana ndi chiwanda china chimene amazimba kuti anthu alibe ntchito bicho anthu amalira ati pamasoba izi anthu amalira kunesani kugwada kulira kulira misonzi abuye bishop mungamo kubere mutemberere ite tiwe boma ife tikawa bishop chali chini zamanga izi
pano pautayindira kuonesana yake zimene zizi ndimeza aperekeza kumanda chifukwa munthu sunganena kuti poti amene adana MCP ndi anthu anadana ukosi ndauze kuti anthu anadana ndi system osati MCP. Okay. People anadana ndi zimene system imene MCP inkachita moti TPP anthu suka ayikonda kuti ayikonda akonda system yapita. Okay. Moti system ikapochoka anthu amwe awawa azazitembenuka ine ndimanena nthawi zonse kuti palibe njira yabwino yopangira chinthu cholakwika. Ngati ine muchire mukupangacho chili cholakwika ife tikudana chimene mukupangacho ndikapanga ineyo chikhale bwino ndicholakwikabe so chifukwa ndikupanga ine chisakhale chabwino koma chimalakwika mmene mukupanga inuyo pamene popo pamene anthu samamvesesa. So awa adalowa ndipo amalawi adali ndi chiyembekezo awatuka akulowa amalawi ndipo anali ndi chiyembekezo ine sinaonepo anthu akusangalala inakhala muno 3 years nsima isakupsa. Yes, chikunena kuti akomamira masipuna chakatoyamba chakatatuwira auchagula nangasipe tili kubalasa ndekukichini kumveka mwinjiriapika akuphika zone munthu akuphika koma sakujankhula zone kupika chani mmene timazaduluka kumene Europa tabisa so chimenecho kungogwirizana ndi mmene akuyankhulira ambuye bishop anthutu ndi agreement is an agreement ine manena zonse ndi agreement ife tikukuponyerani voti mavuto azimene tikufuna tonse sitingamasogole makapanga ziganizo tidakonza system yokuti tazikhala munthu mmodzi amene azikatipangira ziganizo ngati dziko so munthu amene akwena amvesese kuti anthu amene ndikuwatsogolerawa akufuna chani fa munthu songanene kuti ukasogolera anthu sakukusatira amene akutsogolera ndi kuti ali apo ndi anthu akubwera pambuyopa ndio manati ndikutsogolera anthu koma sungamanena kuti ine ndikusogolera anthu tangoyimayima ungokuyang'ana kuti kodi ukutipitisa ndi kuti iwenso ukusogolerayo ungoyenda. He who thinks is leading when no one is following is just taking a walk. You must be, when you're leading, people must follow you. We must trust your judgment. We must trust kuti uziwa zimene tufuna and kutipangira according to agreement ndakwirizana banda. Tikamanya muka pano patikayima pakuti tikaja mitu ya mbuzi. Tikakafika pamene tikakache mmene mapangira ulendo tikamanya muka pano. Ndeni tikagwirizana tikagwirizana kuti tukaja pakuti ndene ndaichonera mbali yako. Ayi muda abaki. Aho nditupita kuti. Kuti tikulowera. Koma kumupita kuti. Ndene osayankhula kali koso mangoendesa. Takusikani bwanga because goma tikulowera mukati kwesa. So leadership abwana is on trust. Pamakhala trust yokuti amalawi takhulupirira adadi ne adadi akwena mvesese kuti amalawi akufuna chani. Now adadiwo sangamapange okha ndikumabwera ano boys girls so pamenepa balero wamba khota zinthu ndipo bali boys ina ndio balalika sikuziwaso kuti kwena izipanga chani koma adadi waibweresano. Now adadi akwena ziziwa kuti boys girls sizimene amalawi akufuna kuchokera kwa izi mazina kambirana sakundipangira zezi kapena tungamango musunga ngati kuti ndijani chimene chimakutekenya ndijani bosi chakumatira chosunga chichoksezo ndijani because iwe umaina uzizoti iwe kulita malawi 25 million amene ndapanga nawo mgwirizano uliti apangira izi yanandikhulupira ineyo iwe kutani koda ngati sangaone kuti kuli anyamata enake they have no idea what they are doing, they have no clue whatsoever, and these are people amene akukuthandiza kuti ulamulire iwe also you have no clue, then you take so and that also osaziwapo ngati iweyo ivi ndipo munthu wazero usitsakuona kuti kodi ndimapelewera pati ndimapelewera apa ndikambweresa zangai apa ndikuti uyanditchinga pati ndikuti kuti timbwetsa ndikakamwetsa chipi anthu amangosapotera kuti gaba ndimalawi yamwetsa ndi malawi kuchimvesesa chimenecho cha mfumu mmene akhale apano pangu kuti kuti programu ikome amene ayiyendesa akhale bandawo banda mukhale mpando ine ndikhala ndizichaya kuno ndi abishopu ola bishop atatamika cha mtundu wachitika akhazika apa yotasokoneza
Okay. Kutakazika mpando kuti sakusoda upanga ba. Okay. So we must understand kuti akwena kukhala pa ndindani afa pangi kuti ndindani. That's right. Yeah. Na so gola amene sadziwa chimene chicha bwana kuti bora pali munthu. Bwana ndi ngozi yayikulu. Muonjezere pamene. Topic yathu yabirira 2023-22 ila who is a leader. Ndimene azaba kwa kwazi. Ndimene azaba za decisive leadership. Yes. Ndaikumbukira. Yeah. Ndiye topic yathu yabirira pamene kwenda konda pa mspa. Tabini. Kibati msogolerazi kala muntu wapanga decision paika. SP amakonda kuti muntu wakwino kwina you are station manager ino simuka apangira chikanizo. Unless mwatangizira kupanga chikanizo. Osero kupangira chikanizo. Kuna mwatangizira chimene apanga mwatangizira kuchikaniza mbapo. Not all the time ndipanganiza inuyo mkupangani. Ambada abuda magaza ndaba ndapena malima muziwa. Uyu SP. Ambati wandito. Kuti uyu ndi banda kushu. Chipoka kala pamala ndaba takuziwa kuti banda leadership yake sasa ndio tena. SP ndi uyu. Ndia ndaba takuona aya. Owanda saka fika hapa. Uyu wapanga hivi. So simoto zimena makaya msogoli waziwa kuti ako tukala mpavu kwa mbili. Wa ndio mzabi. Kwa ngati sasa ngapi no player. Ola sewele game imene ijayo. Ndipeta ona ni timu jabi jamu. Timu ya bwino. Timu ya mpavu. Kwa ngati sasa ngapi no player. Pakala ngozi yayi kwa mbili panda kuti player zao awa mutimu yochuka ya mpavu. Koma sasa wena chimene chidakweteka achakwera ndi maplayer. Timu ya bwino. Timu ijabu jabu. Okay. Timu ijabu jabu tifanya kala competition zanga za mkubaka siji bata timu ile. Okay. Siyaba. Chabwino. Koma selection ya dipoti manena pano tasika ni nduna habari. Kuti ukukhala ngati uli mfuna misa nyimbo za kuchali chibwani. Manena. Tasika ni ababa mundu there is no sympathy when you want to do something that is system wako. China. Yeah. Amalizeka. Talibe kifundo ngati mfuna bakazi nzone. Ndiba kalipira mundu mpaka na kugomoka. Mpaka ile ndiba kalipira. Banda muta kusanya matangazo. Agomoka tangazo. Ile ndiba kalipira mundu mpaka kugomoka mtandao zodi sanga yankule. The thinking of justice. Kumukalipira sairine paka mukati kwa sebuka. Kozi muntu mchokolele sunga lekele kitu zimena hapo ya kulanga nyewe just because you are close to someone amene kama uone bakale mafupi and you don't kabambi kudanda amene akuyandikira chiko nokera chito kipanda amene atasata kudia so leo ndiye kuti president yo aimbe phone iwe kwa agriculture kumene ndikumva kuti sizikuenda muimbo kula zinthu mawa saoneka bwino undisamare. Yes. I'm giving you 15 days. yeah. Posa nengera kuti chomwe chali chimozi. Posa nengera kuti ngati majeza. Tikudumikira Malawi sizocheza. Ndamba kuti mwakagula zinthu kubucha. Yes. Nkhani imene iyi ndikufufuza. Ndikaziwa kuti wewe umaziwadi kuti mukagula kubucha ako mnakagula sewe ndi kuthana ndinewe. SP palibe leadership imene ama enjoy kutoka kwa siku na mbele msogolero uzuka ni mphavu mambo zote. Ezone. Palibe leadership imene ama enjoy ine mutesi manga njoma takuso katika mimba ndi mambo ya life kutogolo. Atsogola kuda kutaimira. Mbusa unakana wakulu wakuti mbusa wanga panga chibana chali. Okay. Ndima mlinisa. Taimira asogole. Iwe taimira zinakondana. Sasa. Akuti muna paka banji tabana sogolo. Za karabanji program. Ndikudai seni isimu kwa tianzi karabanji. Ndio za haipo pana. Iweyo kunwai. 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 Members who celebrate to say mbusa uyuyu. Atumani wakongamu. Koma ugamao ni yaso tsetu bana. And hapo nanga you are part of it. Kuti munguma anafeli. Munguma anga nawo zimene zona. Yeah. Ndimanena kuti tikamafika pa anthu amene okay pali atsogoleri na kuti timanena kuti utsogoleri wawo mwina ngati achina Barack Obama. Yeah. Mutati muone selection ya anthu amene amasankhira. You will see kuti amasankha the best that there is. Musiku mwaomu nde iyeyoso anali kuti amaganiza bwino. Chimene chinavuta kumbuye kuti tisanafike pa anyamatawo tiyang'ane banawo. Okay. So bana atizimuyang'anaso. Bwana atizimuyang'anaso. Yes, because ngati bwana ukulephera kupanga chiganizo ndesi zingatheke chiganizo chizipangidwa utakugufa koma unali ndi kulimbika mtima kuti ndikupanga chiganizo utaulakwisa. It can be a bad decision, yes, or a good decision, but the and you because amalawa nakukhulupirira kuti uzipangira chiganizo cho ndiweyo. Okay. If you are too shy kuti
sindikufuna kuphwanya chinthu sindikufuna kuononga zinthu nde usalilire kukakhala office imene momwe because ndi office yokuti uzipanga ziganizo m'malo mwa Amalawi and Amalawi akudziwa sikuti nthawi zonse uzikhoza utolakwitsa komati litu udapanga chiganizo utaunikira zinthu zingapo because a decision must be informed by so many things. That's right. Udafika bwanji kuti upange chiganizo chimenechi ndezi vina anthu amabwera awane na ichi ukamva nde umanena ndakumveserani nonse akuluakulu tuteni pala amene akufuna kuti akuvutavuta because ineyo uno ntakumverani nonse tunati tukusapo amene sakufuna kukusapo aneneyo bifo akutsala pano ndipeza munthu amene afuna kadusena yapo tikadusapo kuseliko kumene kuli zinthu zabwino kwambiri Amalawi akanjoya zimene zikumeko titafinyika pati pamene tifuna kudusapo koma ngati sungapange zimene zozo chifukwa chokuti ufuna kukhala munthu wabwino zinde kuti ntchito yake siya upresident so upresident si ntchito ya popularity kuti ukhale president wotchuka usunapangika ukuyenera kuti uzipanga ziganizo apana timanena kuti even tikaferedwa pamaliro abwana tikulira timakagula betu bokosi nangati ngamangolira tokhatoka mpaka na malemu ati wolete pani kuti chifata kukhuzidwa kwambiri tonse ndakagule ndidaniwa alibata akagula akokagula zoneka ngati ndamina akufuna ti munthu ndikangwirire iya you still have to make a decision even under difficult circumstances even under kumudzi yes winanga makapanga ndezo ena kulira kukoma ziganizo zikuti angabata nde utsogoleriwa fungo koma kuopa kutanga chiganizo nde usamafune njiro zina now awo ndi amenewo ndikuane nawo kuti iwowo ndi gulu lawo zikuoneka kuti the way of the place nepali anthu okuthwa pakamwa oziwa kukunamiza and anthu amatiziwa mmene tingabwere kukanamizira ambuye bishop ndoti tizidziwa kuti ambuye bishop ndingakanamize bwanji tizidziwa mokanamizira mwake mmene manena ine nthawi zonse kuti anthu akamafuna kukanena maboza mu church amene ali kuti I want to gossip amene I have a consent man of God I have a consent when you listen to the consent was that boza but I don't want to simafuna kukhala magulu kuti ndi boza ino miseche ndiyi kuwa church under different name under this guy is kuti is a consent so the consent is about if you want to talk about Brian, let's bring Brian here. You must sit here. We listen together. What is it that you want to complain about? Now, if you cannot do this, then in the you see that you suit. You must be cut from a fabric that it will not suit your limb by your name. Uzikala kudu is my qualities. Amena jawa chief. Ngati ulile chief ozitakokera cha mtundu wanje izafika tawe na game za oneka kuda yativuta chifukwa kuyambirira inali yolepeleka this project failed koyambirira timaika kamiza kuti mina mwake isinza kusokolo but it didn't change so amutalika mulipano anthu kusawavota DPP ine ndimanya nthawi zonse kuti if people were voting for DPP bwezili niwe vanhu yambiri mu nyumba ya malamulo DPP did not form the majority in the parliament. Inasogola, but it didn't form the region. Atimadian, what's the way? There is way the outright majority. Didn't have the outright majority. Uganda uzali malo ena mele even anthu amapezeka kuti akuvotera phungu IMCP koma pa president amavotera ndani amtalika so izauti amafuna adadi now adadiwo atazindikira zimenezo zakwena kudziwa anu pachokati msanga pamene panali achakwera amene sadapange bwino chifukwa anthu kuti nthawi pachosapo abwerepo kodi nandikapo kuti nditani now who are the people that are going to help me to deliver what Malawians want and never nthawi yaitali bwanji how long must I tolerate because paliena umati okay lero tambapo zinthu let's give him the benefit of the doubt probably tikamula sinta but not to understand kuti there are some people kana sunga yang'anire for period of time asokoneza zinthu abudra memo akulu ndiye zimene tikufuna ti akhuledibo malilipo pano amtalika Amalawi atacho sachakwera awika ndipo inuyo chifukwa Amalawi ali ndi zinthu zimene akufuna kuti zichitike mwamsanga chidodo chimechera kutekesa anzaka choka patona adali chidodo so inuyo pada kali panopa anthu atamakhulukira niko sinazache khasizi kuchitika akuti potangobwera kumwena abwera kumene kanthawi kamene kajaka kajambo kamene kajaka kama zafika pa mapeto anthu amazati ayisigwira iyayi tutumbula chichani olo ndama yanga pa andufuna mbase ndama yanga mawa ndikuvira lero mawa kena zaula iyaya mawa kuchuluka tutumbula ndiye mutipatse kanthawi
iyayi tachigambadula ndawa aya zizingo kamba zoudika zako ayi jafuna tuone inu ndege mukwera ikafika yaise ndabalibe inu ndege mukwera kuchitosindira majakete payapo koma ikafika yaise nde ayamba bwanji apita mutalika tijameno yapo mai ayamba bwino okay chifukwa chakuti pali zinthu zimene zinativuta kwambiri zimene mazidandaula zoonekeratu pano pali December lano Christmas ineyo mafuta ndangothira mabwera kuno koma menzeri sinakhale pazere ndi chinthu china chimene sobaza chinativuta kwambiri nkhani ya fuel ndikuona kuti amaso wako mwazi angu amene zoti fuel zasino zoti zipita moda kumatikambe zina zikuchitika kale kuti mafutawo tathira nthawi ya December na chaka chathazi sikunali bwino mafuta nthawi ya anu Christmas anaje imuna naiwala ifeyo anu sanaje Christmas koma tikuona ndithu kuti yayi mafuta awa zabwinobwino ma decisions ena akumaoneka kuti ma decisions awawa ine pana ndimwombera mmanja ndikakhala kukhala kuti apa decision ili yamphamvu kwambiri kumene tikhoza kuti siku ndindakuona kuyambika bwino ndi ukwanya matatu kumene kuku ndikumene kuona kuti nkofunika kutaonekida mofunika kwambiri anthu akalandira mphamvu apita ndikukhulupirira kuti sangashaine sangafuna kushaina ile ndi nyama atakofuna kushaina mwandiziwa ndifuna ndiziwe kuti ine ndi pamwamba koma waja sangafuna zimenezo zona aonekere ali Moses pamene pala nyama kamene anapa kuwapa ndi chipani cha pita chicha anapa kuwapa pya ndipo anthu amene osana iwe ndikasamba wina usakhawa awanda amene ativutira awa amene akufuna kukhawulitsa anzawo chifukwa iye ndimati lamulo limakhawulitsa kale munthu amene sanachite bwino lamulo limukhawulitsa kale there's no need to do more than lamulo kale kulisongezera kuti munthu limakhira kale limumphamvu kale so zofuna kuti wina akamve kuwawa wina akampetsetsa kuti iwende ukhawula zenizeniweyo sunati iyayi sizikhala bwino chifukwa chakuti ole mukhawulitsa something iliso mwezi akafai ndaletu ndiyosekesa kwambiri palibe chinthu chimene munthu choti ndipo chinthu afiku zakukhama pembere odutsa mizimu ya ndale fa munthu akafika poiwala paja kuti paziyazikazaka simukutokuliza bwerazo zochita kuchitika tikuona anzatu timanena kopa omwaja amachina anja pano mapesa chisoni pesa chisoni kumagazi kutula nawo akudichani koma timauza pano tikauza makwindirani mafoni echapumuka ileso neno mbali yangu musaba mutesaya ngulabina amene musaba mtenga amene koma zonse zimendika udabale yanga amene ndima yangu la ndichikondi chifani maziwa kuti munthu amene umankondo pamutuzula pamene anthu amene akajandira mjiwaji awathawa wonse kulibe nahambi pano banthu amene ali nawo dokha amene mwina akozo memali mafoni mwatata athawa so awawa kambile pakati patinaona kuyamba kukana hiyo kunamba kwambiri omuchipani chomwe chalogomba chiti kunamba kwambiri fe munthu sanga tisewerese yani ifeyo tinaita sokilipizana kuti muli kulonga ijamalamadamano yayi tipendekana so that ndikuonekani kuti anyamata anakadeka ndikuzitika kuti chifukwa chanapili atisanga kandwe nduna kandibodimeba saba kandi vangu tumtionera bai amakani mambo the decision making in your company saka tenga sikuti kumupita kukopera society kwa nengo ndibwa zati ngari mo saka ndikali mo ya chayo jeni ya osa magavuta basi umene gogoya body member saka osa bana kufandi kwake komasaule mu masimu angaza asante kwa nini okay tabino alifu diao sima wana ndiye nikafuneso naona fudia bana walipa musiba mundu kukuna kusari kuli fudio ndibasema ngadine inayo olate ndibilo mwezi saba ndio wale kwacha ndila mambo kila nchino kuti ndila magari bandawa decisions ndiziko kwila olwani kwa tasa ndibasi ndilo bwino chifukwa chibani mele chimapita sasa kwera inendele kwa bwino mulanga ulabuno kulekona ndipo anthu ambiri amandiona ngati kulandira ndalama bwino ababweramu ile ndi bwino kale koma kula anthu ena amene anafinyika mwe zinthu zinasokoneka nje pano pakuti ngati kuti mtu mbatiwa munthu anakanjira tsiku lonse ndiye wapeza mpunga
ndio kucheza nacho sisi ndio kumakala kuja pamene IPM kuma kwa siku tayo it was okay ya kwambie ile ndio kukuza I don't believe that ndi puma ndi kili John ai akada kala ndi puma ndi uli ndege buzara kwera pano kaforo tukafai exactly kipango tuka kamosi yeah and just to comment on what ankhaka yambe bishop ile makubira kuti temu yo yamba ya Peter that was in 1990 2020 minus 2014 yeah 2014 to 2019 vajanani jaka chimozi mena banga yo palazi tuzina zenza chitika period imene amende kubi aliwo bano banazindikira anyamata mafuma yana anyamata kujesa njonga mena banga so he's been very careful I believe so he's been very careful to monitor what is happening. What was for me, what was Jinandida Bukisa is Mezima Vega Kujogera office who are vice president. I must say. To imagine Kudibu Maduga Manambara and some budgets that were crazy. The same things that people were complaining Dibo Malibela Joga Baja. Kudi Tisamasa Gazen Dalama Dilibe to imagine Kudi office ina Moyaguji Imaina Bana to Wuzila Kudi Zinai Misidazel Jazo Banoga to fight worker. I mean I don't know Gana Peter, Kayanya Muka, I mean I don't know Peter. Because that zinungatizia zimena kuti otaziyanganira zikangomveka anthu amayembegezera kuti jamana zija kuti cholakwika sichimakhaja bwino chisaupanga ndiweyo so amtalika 2014 zafika 2019 kudali zina zimene anthu ankaona zimachitika kuti kodi zikhala panopa kwa anthu ena amene ankhola nawo mana amene Peter wake samene uchi akutero Peter wake samene uchi because nekuti amakayesa madzi anyamata ina ndio chenja kwambiri kama bwera saka kuona kodi umazo dikamesa maze kodi pabatali bachimaika kusokolo kwa kamwendo kumaono akuza kutenga nepa no basinki amuthalika asambira kuna akuza kutenga sakuoneka kuti akanena kuti amuthalika tilowera apa yes usaese mazi yes akuza kutenga yes muthali wake swa family ai amene tikumacheza nawo ambiri akoneka kuna akulolo kuti akache phone tusimaso takusekerera zopusa so maintaining that please be on the lookout for those that are still going to try to paint your image in the term ya mali mukamaliza bile iyi Malawi zana kuti mnaseva matema awiri muda adumpa bela baje kwa muda maliza 10 years mwimaliza bwanji muyamba bwanji so tisamango dandaula za kumaliza akoyi chifukwa kumaliza ako ndi process ya meza yambiri that's right yeah koyambirira kuti yambe bwino izichita kuoneka kuti isatiponye koma kuyambira kuti kukuti tasokonekeraku chatimana kuti ukasochera pa bwerera uzambire ino abisho mukanena kuti service shama wina zamanako Bashir ndifuna kuti yambe 8 o'clock ino ndio wa 8 o'clock mchalichi yes ndiye wina nkuchedwetsa yes zitabanje kuli malamulo chipa minister nayo 3 months ndive sa kuli malamulo ndi mafrandi kuti rimena bangire jamani ya zamabozi zote zamabozi ife ndi prove ya sokole okay imene mundu akatumiza message kuti mwana wanu mmoja amandipe bandrama chipangu paka forward okay ku group yanga let us say Facebook ulime twaipa kuti mundu abwesa maboza kuti group ya timene kali konse kwa kamene kakukambirwa timakaponya pa group ndiye mango futhi mamva kuti mundu uja chimeche china kuseni kuja asabwere kwa mundu usa kuti ndi kuchambula ndi chiponya pa group kuti kudabwerawa atabwera tidamba kuti mundu chani ya osati kulekera kuti iwe ndikuja pa mundu amati ngakhale wa bishop amanena soma kuti makuti ya so ine ndimanena kuti mmene ndibwera mbuyo pamwe mmene ayambira apita akuoneka kuti ndi achikoka kuti SP kuti ayamba bwino ndikuona kuti chifukwa cha mzimana mwana azunza mbili kifasa ruze akutoka zokoma zimene wo anadukumana nazo ngati munthu anamba kwa watu wacha olanga manda kulangizidwa ali zinthu zambiri zimene akuti icho singabanke chifukwa ndikumakumachira anthu 1 million ndikumasandera kuketi hapo olonda kama ndisufuna kumva chifukwa ndiwasacha umene kuja sana machia kuti ndimba kwawo amaludo ndimba kwetiyepa chifukwa ndiwaja poyankula amatu ndiye iwaja ngati munthu woti afuna kumaliza ndikukhulupirira kwa mpiri kuti ali oluka kuti icho chisachitika ooneka ngati osokoneza amene akhoza kusemphana ndi zofuna chifukwa mtsogolera amanena kuti ndofuna tilowere chonchi wina nkumafuna kuti ayi bwana tisatero apangena bwanji asamachedwe pakuchedwa ku Jackson Ngozi
kuchedwa kuja ndi ngozi asamachedwe yapopo ndiye kapembe ndithu kuti APM musamachedwe chifukwa kuchedwa kulikonse kumaonesa weakness ya mtsogoleri. Mwimaliza bwanji nkhani iyi masawu yatete afumu Mutharika ali ndi 4.5 years kuti ayendese dzikoli temu yawo yomaliza mmene ayendesera ababamu anthu tizakumbuka mmene nkanenera ivini kwa achakwera achakwati nkauza achakwera mmene mulamulirire from 2020-2025 anthu azakumbukira pano akakhala I think nawonso akutha kuona kuti akanatha kuchita bwino bati ndiye awa Bishop anabwera ndi kuti mulungu wapasa Mutharika second chance kuti abwereso kuti zimene zidavuta mbuya muja panopa Malawi aone kuti munthu akapita ku benchiku atinga makakhala ndi kanthawi kali ku reflection ana amene akupanga zosokoneza palibe chifukwa chokuti mwasungire you don't owe them anything ndipo inuyo kuti nkakamba even mbuye muja kuti tikuolaso kuisintha kabineti ija katatu kuti asanya kuti mwatanka macho sato ata kumasinda bwana because mphamvu lamulo likwalola kupanga zimene zozo pofuna kupeza anthu amene anyamule masomphenyawo kupanga deliver pokumbukira kuti Amalawi adafuna adati so chimene chocho ndi chimene iwaja azikhala nacho bize kodi lero lizaponyaso vote afandiponyeraso kapena ona kuti mkulu ya think sakutimvesesa so pamene poponde tiziziyesa pafupi anthu akundidalirabe anthu akundikhulupirirabe kuti ndikuwapasa zimene zikufuna because udakhala kuti ukuwapasa zinthu zimene ukufuna Amalawi atamango kusungabe ngati wata choki kachipani chawo ngata muna jatibwesa muthu na muti pathamana mfumu yako ino imana kuti tipase mwana muti pakoti ndinu mfumu yako ino mwana zamwana zo zisayambe sobana no ndika masabadana kamba so nthawi yati apita makamba kusu zangozi ngati ngandoli mmene tikuchitira zisangala zathu zichonde tati ndizenda bwino pansi ngona kwa masiku atatu tikoza kulephera kulowa 2026 ngati tisamala tikamasangalala tikamatani tizindikire pathana mpaka mmiseu chonde pathana mpaka mwimaliza bwanji nkhani ino ambuye Bishop tibalizira yangozi yet ayi muli musemo chabwino ndi mafanda apembe kuti mwimaliza yangozi kumaso kumene chokwera muomba nkolo my emotions you end your emotions you end up ending your emotion my emotions amapangisa usiye kuyenda that's an emotion ukakhala if you are not clear if you are too emotional you find it yourself what put it you end your emotions well what goes around comes out siku lina chipendo mbele mungu jala umazakulua kuli bino zinthu kuzipanga bwino chifukwa chiza kuyimitsa kutupita patsogolo tsiku lina zinthu zili bwino kale tisasokoneze kumbali yangozi madera ataona bwino kuthamanga kwambiri anthu kusangalala kuti ngozi zasisana kitu ngozi zijankuda anthu kumakhala zimuli mbongo kumatunga kena kusangalala kwambiri kamwe munthu akagoza amathamangisa tayime tupana masikide tisasangalale modelo yayi ife tochokera kusalima mudayimisaka kawiri timayima saja wina amachita zofaizika pakona ile mpaka kuiba kumajalia kuti akaombana ndi mwamwayi kusaluwa sio kumbokisa akangaso madaba kuti yeye ile ndimalize nkunena kuti mtsogolero yakhoza kukhala wabwinobwino amayipa ndi wanthu chifukwa anthu samakumana ndi mtsogoleri deile timakumana ndi nduna timakumana ndi principal secretaries timakumana ndi directors amene anthu amakumana nawo pafupi ife tikhale amthenga wa mtsogoleri nangeni uchayi timakumana ndi aliyense ngati simati mukumana ndi ashama ndi apachi ndiye amene wanyamula mphamvu za mbusayo azigwiritse bwino ntchito ngati mbusayo amayankha foni inenso yankha foni nakuchosangira kuni cha ngadakwanga abusa inu ndikuti mimbo yani mmayanga ndiye Bashiru andikulira andikuze nino kuti abe Bishop Bashiru lusabu aulekuli ajiba musungabe inuyo marabada kumekuli anthu ambiri mmadziwa and I have to say this achakwera china chimene chinapweteka kwambiri ndi khalidwe la nduna zawo anthu anena kuti wadya omwewo kandi mtoliro wadya omwewo mupita nonse khalidwe lili basi so ife ndife amithenga chabe ndife antchito chabe tizionetsa khalidwe la amene watitumayo tizikhala bwino ndi wanthu ndamaliza babwino kwambiri
mphamvu zobwereka yes andikulangiza sinditopa ayi tizilankhulana ndipo kumamva amene osana pawonse tidanena mayina pamwina apena sitithula afuna kubwera pano zanena kuti boma limene lilipo lausokoneza ndi awasokoneza ndi atindizilewe kutope ndani pakampana nditane atindizilewe chula uyu koma kuti we were not specific yes mwina time around tikhale specific wakuti amuthalika uyu apanga za mpatuko apa uyu apanga za mukapitiza khandi uyu mudana ndi gulu uli masunga uyu uli nyanyala ne sankhani mufuna gulu kusunga uyu mudana ndi gulu okay kapena kufuna gulu kuchosa ichabwino musankhandani basi muprosanga sawa mavona jananga kuti 3 point chakuti million amene anadabo nyana mukasafuna kusanga sawa 3 point chakuti million votes kunyanyala kuti amene iyayi ndi it's up to you. That's right, yeah. It's up to you. Mwamaliza kabwino kwambiri. Nditamfuna. Ndibuyamikeni inu ambuye bishop nthawi zonse mukabwera mumatipatsa mphamvu mmayankhula mamphamvu ndi madakhawa ndikuti ndi board member koma simuyankhula mamphamvu koma ayi muyankhula mamphamvu moto kuyakabe ndipo monena kuti sitafuta mukono zitaya ndizojira zokazikika kuzuwa izona ndiri zojira zabwino nyabadwemu moyo wabwino bwino izona ndipo ibe sojo sangajimuka ndima hafaji mulingano ndiri zojira zanga izona ndima ndipata izona ayi mufimba phamvu munomba andilunga mujizi wawo kumene ukayankhula chinthu kumamba kuwawo kuti eya ndayankhula manga munjangu pene ufuna kumva mwantundu wake izona angazingokuza mwachaya kote usewa mayimbira ulo UMP ulo udi mafusa John abo andala majira ndama mana mizato afuna ino ino nakuda lungena ndi mautera afomo ngati mingamba ingosunga isigwira andana ndigwira ine mpaka mese anakandisumbira kumeki ati ni manda kuti zipanzi moto ine angapa about 15 nazo rafu msimu wina hayi mina azisanga kuuzeni koma hii andoseo sisi da kesi tizuzana chilungamwe ndio muzipya ntima kuma chilungamo andana ndigwira sana zao yakula ajira pamene panso ndiye pamapeto program yathu mdzulo buno ya the hot car ndiyoteka ndipo sida zizilepo ya ndipo moto tusonkezera awa andebuzamwa yakunena kuti tikabwera amene usokoneza mboma tichwe maina ziche sambuye musida chite bwino tikadathandiza chakwera pesa nkumaita kunena kuti wakuti yes ndi amene asokoneza amene afuna kuti awasokoneze atati tichuka kuti abana uyu ausokoneza uyu mukapitira ndi uyu uyu nyanyala kuseri ndegoli manyanyala akakusacha kwe mangala kumbali azokwera kuda kuchenjishani baya chiyani bwana wani baya ndani munda ndabereka kwa tinachorera atavamwe na baya mahewu unaona na TV mulibe kuna sisi kuzoseka windows utenga TV ndani koma nganya kumenya mahewu Brian Banda mzukulu wa Menjaiko kukuyamikani pokhala nafe madzulo ano and goodbye.